Pink Pillar. Pidurys. Istun kaminasuvees, samme kuulates, uksekella valvates, oodates. Olin oodatus teinud endale pool jumala. Kui humala jook valgudes verre, kui magus vaid mesikook, mis keele viib alla, olin kaotanud ise enda. Päike laskub märtsi õhtu kuldsesse pilve vahtu. Loojangu tulekahjus aknaid lõõmab, mändide radus hõõbub. Vajun aegamööda longu kui amarüllis vaasis, mis viimasest külastusest veel on alles. Ootan. Löön siis käega, rebi väevõiguga pidurüs seljast, mille ostnud olin nimekast moesalongist. Puistan kingad jalastet, mis teevad haiget. Mõtlen kainelt. Aeg küps roosadelt pilvedelt sillutisele kukkumiseks, mis juhtub, kui pool jumal osutub liht surelikuks. Viskun sofale, sulgen silmad. Naudin olemasolu. Rippumatuse joovastavat võlu mõnulen. Kui äkki uksekell. Oh, issand küll!